Amnay-nneɣ n lxir, ncallah, ad yili Docteur Bouizri. Lɛeslama-k. Allah yesselmek, a Farida, Allah yesselmek. Akka ihi, mebla ccek, amnay n lxir, d awal kan, meɛna lqay s waṭas, aṭas n tɣawsiwin i nezmer ad nemmeslay fell-asent irkelli, uqbel ad naweḍ ad nili d amnay n lxir, daɣen d acu n ccuruṭ i ilaq ad yili deg-s, daɣen amek uqbel ad yili, ad isekcem iman-is umnay n lxir, neɣ s ubrid n lqanun, neɣ s ddin irkelli. Ayagi merra, Docteur Bouizri, bla ccek ad aɣ-tbeɛdeḍ yis di tdukli-agi, di tedwilt-agi, neɣ tanumi tdukliwin, qqimeɣ di tdukliwin, di tedwilt-agi, ncallah, ad yili. Ad smektiɣ kan, imi di tazwara, uqbel ad nɛeddi ar tezlit tamezwarut, ad nefk kan, i wakken ad nefk uṭṭun n tilifun i wid i yebɣan ad d-ssiwlen, imi i wakken tadwilt-agi ad teddu, wa neddu deg yisem-is amnay n lxir, ad yili wassaɣ gar-ak d imsefliden, aladɣa wid yettnadin tifrat i tilla. Ɣef wayagi ilaq, di tazwara, uqbel ad ɛeddin isawalen, ad neẓret iswi n tedwilt-agi. Tazwara ad d-iniɣ merḥba yes-wen, lɛeslama-nwen, atmaten tiyessetmatin, azul fell-awen merra. Ncallah ad ken-yefk Rebbi sser d liser. Ddeɛwet lxir deg yemɣaren, akka i qqaren, ad ken-yefk Rebbi talaba n sser. D yiwet n tedwilt, ncallah, ad yili yid-wen. Ad nemɛawan akked weltma-tneɣ Farida, ncallah, di lxir, ad nwelleh ɣer lxir. Bla ccek, ad nemɛawan akken ma nella merra, xaṭer lehna, talwit, ad nemɛawan fell-as merra, afus deg ufus, s tmussni-nneɣ, s tiktiwin-nneɣ, s ṛṛay-nneɣ merra, ad nemɛawan bac ad nɛic di lehna, di sser, di liser, xaṭer ddunit-agi, ma yella mačči di sser i nɛac, ma yella iruḥ sser gar-aneɣ, nettɛici di tlufa, deg wuguren, d acu lbenna n tudert i d-yeggran i umdan. Iswi n tedwilt, aṭas deg-s, ad d-fkeɣ kan akka, yeɛni s lemɣawla. Iswi amezwaru, d tadwilt yettwellihen ɣer lxir, yettwellihen imdanen ɣer lxir. Yettawin, yeɛni, ɣer ubrid, yettawin ɣer ubrid n lxir. Ahat iswi wis sin, ad nuɣal ar tjaddit-nneɣ, ad d-nesmekti imdanen merra s ugerruj i ɣ-d-ǧǧan imezwura. Lejdud-nneɣ ǧǧan-d agerruj d ameqqran. Ad t-nissin akka sya ɣer zdat, ncallah, di tedwilin-agi d-iteddun. Walakin ilaq ad t-nissin, ma yella ilemẓiyen n wass-a, ugad n wass-a, ur ttun, neɣ ur ssinen ara agerruj d-ǧǧan imezwura, ur s-ttaken ara azal, ur s-ttaken ara lqima. Ahat zemreɣ ad d-fkeɣ yiwen lemtel, am trika, l'héritage. Ma yella yiwen iǧǧa-d tamurt, tazemmurt, ad tafeḍ dderya-s ferḥen yes, bla ma nweṣṣa-ten. Ẓran acu ara xedmen, les procédures, amek ara werten, amek. Walakin mačči kan d tamurt akked tzemmurt i werten medden, werten medden daɣ les valeurs, werten medden tamussni, werten medden leqder, werten medden akk tigad-agi yesɛan azal d ameqqran. Aha, waha Rebbi, tadwilt-agi-nni ma irad Rebbi subḥanu, ad d-mmeslay fell-as, ad t-id-tbeggen. Hat iswi wis tlata, amek ara neẓẓu, yeɛni tadwilt-agi, amek ara teẓẓu les valeurs-agi daxel n tmetti, daxel n twacult, di tudert n wemdan, xaṭer amdan ma yella yettɛici bla les valeurs, yettɛici bla les repères, yeɛni yeɛreq-as ubrid, bla ccek, ad yeḍru uxeṣṣar, ad yeḍru uguren d imeqqranen, ad s-d-teggri d nndama, ahat anda ur tenfiɛ nndama. Wagi d iswi wayeḍ, iswi wayeḍ n tedwilt. Tettak tameẓẓuɣt tedwilt i ugad akk yesɛan uguren, ama daxel n twacult, ama daxel n wedrum, ama daxel n tmetti, ama di ttjara, ama deg wayen yeɛnan akal, lɛeqqar, lfonsi, ama di akk anda yella wugur, ad nemɛawan, ad nemɛawan afus deg ufus, ncallah, bac tadwilt-agi ad d-tefk kra n tifrat, yeɛni yakk i tlufa merra. Ahat iswi aneggaru, ad d-nbeggen d acu yellan ama di tcerɛit, ama di tjaddit, ama di lqanun, xaṭer d tigad-agi ara nessexdem. Aṭas lɣaci ad t-issinen. Ad t-issinen. Hata, yeɛni, akka kan s lemɣawla, yeɛni s lemɣawla, d wagi d iswi ameqqran, yeɛni, n tedwilt Amnay n lxir. Akka, i wakken ad d-tiliḍ, Docteur Bouizri, akk d imsefliden, d wigi merra d-temmeslayeḍ fell-asen, yeɛni, i yettnadin akka tafat, ahat, i yettidiren ugur, iɛreq-asen anda ara rren. Tikwal akken i d-tenniḍ, llan wid yeṭṭfen di leɛwayed-nsen, ayen i d-yellan, yeɛni, akken i d-tenniḍ, les valeurs i yellan di leɛwayed-nneɣ, i yellan deg bnadem si zik, gar umeqqran d umecṭuḥ, leḥya, leqder, irkelli, d ayen ad ten-yeǧǧen tikwal ur ttaẓen ara ɣer zdat deg ugur-nni, uriɣ, ahat ttnadin amɛawen, wid ad ten-iwellhen irkelli. Ɣef wayagi, mebla ccek yella-d, ad d-yili ubrid s wacu ara d-yili akka wassaɣ ucuddu gar-ak yid-sen, mebla ccek d uṭṭun n tilifun-nneɣ, imi zemren ad aɣ-d-ssiwlen ɣer 021 69 11 70, 021 69 12 20, 023 50 03 12, neɣ s ubrid l'internet, Amnay n lxir, Amnay, AMNAY.NLXIR@yahoo.fr. .fr, d wagi d tansa s ubrid n l'internet, anda i zemren ad d-ceggɛen uguren-nsen, sinna ciṭ ciṭ wid i d-yessawlen, ṭṭef-d isawalen-nsen, bla ccek akka ad d-yili wassaɣ akka srid gar-ak yid-sen, mulac zemren melmi i bɣan ad d-ceggɛen uguren-nsen, keččini bla ccek yal ugur ad as-teqqimeḍ, i wakken, ncallah, akka gar-ak yid-sen ad asen-d-tafeḍ tifrat. Mulac, uqbel ad naweḍ merra s uguren-agi, ad yili, akken neqqar, ad yili les conflits-agi gar yimdanen, gar iɛeggalen n twacult irkelli. Bla ccek, a Docteur Bouizri, mxalafet ssebbat i d-yeslalayen les conflits-agi neɣ uguren-agi d ad yettilin. Naɛam. Ssebbat mačči d yiwet. Uguren ketren, ssebbat mačči d yiwet. Si ssebbat-agi-ni, ma yella yiwen iɛreq-as ubrid. Iɛreq-as ubrid, c'est normal, ad yuɣal ad ixdem kan tamuɣli-s, ad ixdem ṛṛay-is, ad yaweḍ ad d-islal neɣ ad d-isnulfu ugur. Illa daɣ ssebba tayeḍ, reffu. Reffu-yagi-ni d yiwen n waṭṭan d ameqqran. Ittili, ahat ass-a, akken walan akk imusnawen yakk dans tous les domaines, ttwalin belli acu i yessawaḍen medden, imdanen, bac ad sxedmen iɣil, la violence, bac ad awḍen ahat s axxam n ccṛeɛ, la justice. Sini kini sɛiɣ deg ugur, ur yettxemmim, ur yettḥezzib, ad iruḥ direct, yerfa, yerfa, neɣ yefqeɛ, ni neqqar daɣ yefqeɛ. Yefqeɛ, yerfa, yezɛef, yefqeɛ, ha-t-an reffu-yagi-ni yettawi bab-is ar twaɣit. Acḥal n tlawin i yebran ssebba d berru, d reffu. Acḥal, yeɛni tebḍa tasa d wi tirew ssebba d reffu. Acḥal n watmaten i yemɣunzan, ahat akka akin as-yini alamma tenger ddunit, alamma d laxert, ssebba d reffu. Aṭas n wigad i yezzazlen idammen, u d ayen qerriḥen ad t-id-iniɣ, d awal qerriḥen, ẓẓayen, walakin Allah ɣaleb. Daxel iɛeggalen, deg yiwet n twacult, ger tasa d wi tirew, ger baba-s d mmi-s, ger yelli-s d yemma-s, ger uḥbib-is d wayeḍ, ger lǧar d lǧar. Yerfa, yexdem lfalṭa, yexdem yiwet n lɣelṭa. Après, toujours, am akken qqaren, ddama tettas taneggarut. Tagi daɣ parmi ssebbat, ssebbat ay daɣ ur nettḥezzib ara. Nekkni necfa-d akk, yeɛni, si zik qqaren lɛebd yettḥezziben, yettwali ɣer zdat, yeɛni, yettwali ɣer les conséquences, yettxemmim i tmeddit, mačči kan i tṣebḥit. Win yettḥezziben, ad yerr aḍar, win yettḥezziben. U daɣ parmi ssebbat, ahat ad d-iniɣ, imi iɣab hemma di tudert-nneɣ. Win ay neḍran, win, win ay neḍran. Xaṭer awal-agi n hemma, seg-s i ttrebbin medden wiyaḍ di tudert-nneɣ, di lḥayat-nneɣ merra necfa-d, imi tella tjaddit s wazal-is, s lqedr-is, hemma, sin leḥruf-agi-ni, ttarran-d amdan s abrid ma yeffeɣ abrid, akka. Tafeḍ tidet, ncallah, d hemma, ma iɣab hemma di tudert-nneɣ, ama daxel n twacult, ama deg udrum, ama i taddart, ama, maɛlic, tilifun d amezwaru, atan ma ad nkemmel awal. Ahat Dehbiya d-yessawalen, bla ccek tesɛa ugur, ad nẓer ula d nettat, Docteur Bouizri, yiwet balak gar ssebbat-agi i yessawḍen ɣer les conflits. Dehbiya, azul. Azul fell-awen. Lɛeslama. Mselxir fell-awen. Mselxir, lɛeslama. Allah ibarek. Lɛeslama. Ferḥeɣ d ayen kan, bɣiɣ ad hedreɣ i kunwi. Merḥba, Dehbiya. Teɛlem taɣect-nni n Farid Ferragi, xdem lxir i lwaldin. Tḥuza-yi mliḥ, mliḥ, ɛǧeb nekkini d yiwet n tin n lwaldin tisin. Ɛla kulli ḥal, ur rǧin ara bac ad ten-xedmeɣ ccer neɣ d lxir, mmuten, lliɣ iman meẓẓiyeɣ di leɛmer. Tḥuza-yi mliḥ, mliḥ, ɛerḍeɣ i wakken ad ssiwleɣ nnuba-yagi. Tanemmirt a Dehbiya, lɛeslama-m. Lɛeslama-m tikkelt nniḍen. Allah yesselmek. Bɣiɣ lukan i d-tesɛeddim taɣect n Farid Ferragi tayeḍ-nni, yeqqar yemma-s, cɣel, yesseɣna-t yemma-s temmut, Ncallah deg ussan i d-iteddun a Dehbiya am tt-id-nawi. Akka, bla ccek, lmut ulac ccek tḥazen ma ɣaben lwaldin. Nruḥet ar Ɛetman. Ncallah, ncallah. Tanemmirt, Ɛetman. Iruḥ Ɛetman waqila, mazal-it yid-neɣ. Alo? Alo. Ɛeslama Ɛetman. La yesselmek. Bla ccek, tessawleḍ-d ɣer tedwilt-agi, teẓriḍ d acu d tadwilt-agi, d acu i yellan deg-s, d acu i d iswi-ines? Iswi-inu, nesɛa kra n tmurt, bɣiɣ ad sseqsiɣ. Ahat yid-k. Tilfaz d aṭas n yidnen, xaṭer ur d-kfan akka. Anɛam? Ma la yedda numéro n tilifun. Ehe. Ad s-d-ɛeyṭeɣ ass nniḍen, xaṭer akka ur tekfani dɣa tedwilt. Maɛlic, tura akka ɣer weltma-tneɣ Samia, efk-as-d uṭṭun-inek n tilifun, sinna ad ak-d-nefk uṭṭun tilifun n Docteur Bouizri, sinna ɣas d-tessiwleḍ, ncallah, ad d-yaf tifrat, ad yili s idis-ik, ncallah. Docteur Bouizri, Nettkemmil di ssebbat. Akka. Akka, ṣafi, nenna-d ssebbat ma iɣab hemma di tudert-nneɣ ad ilin wuguren. Akka, tella daɣ ssebba nniḍen a Farida, wigad yestɛeddin tilas. C'est-à-dire, ma yella amdan yemmut, yeǧǧa-d ttrika, mbeɛd yiwen seg warraw-is yewwi kulci, yeḥrem wiyaḍ. Ṣafi ur yečči ara lḥeqq-is, ixi nekkni neqqar nečč lḥeqq-ik, teqqen tiṭ-ik. Ṣafi ma yella yiwen, mkul yiwen yewwi kan izerfan-is, ur yetɛedda ara f izerfan n wiyaḍ. Ṣafi madam imdanen yettɛeddayen f izerfan n wiyaḍ, yettɛeddan tilas, wagi d ssebba parmi ssebbat i yettilin. Ahat tella daɣ ssebba nniḍen? Ma iɣab leqder d leḥya. Aɛṭikem ṣṣaḥa. Ma iɣab leqder d leḥya di tudert-nneɣ, ad ilin wuguren. Ad iɛeddi tilas. Ma yella leqder, atan lɛebd ad iḥezzeb, ad ixemmem, ad iqader, ad s-yini wagi akken ibɣu yella, matalan balak d jeddi-s, balak d baba-s, balak d gma-s ameqqran, ahat yella wanda iḍlem-it neɣ anda yexdem fell-as cwiya lbaṭel, ma s leqder-nni ur yettqabal ara, ur yettqabaḥ ara, ur ixeddem ara ayen icemten. Daɣ lɛebd yettsetḥin, yettḥezzib lɛebd yettsetḥin. Ṣafi yebɣa ad akk les valeurs-agi yakk, ma yella rẓent daxel di tudert n wemdan neɣ i tudert n twacult, mebla ccek, siwa tixeṣṣarin ara yeḍrun, anti bɛed Rebbi, tiwaɣiwin ara yeḍrun, ncallah, anti bɛed Rebbi akk fell-awen, fell-aneɣ merra, akken. Ncallah. Akka imi d-nemmeslay a Docteur Bouizri ɣef ssebbat i yessawaḍen ad d-ilin wuguren-agi merra, d lxilaf gar iɛeggalen n twacult, neɣ akken i d-tenniḍ lǧiran, i yessawaḍen ɣer twaɣiyin timeqqranin, ɣer tmenɣiwt tikwal. D acu i d-snagurayen les conflits-agi ma yella ur d-yelli ara yakan uḥezzeb, yella-d wugur, ɣer wacu i ssawaḍent? Uguren ma yella lulen-d, nnulfan-d, ur frin ara, ssawaḍen s ayen icemten, s ayen ixeṣren. Seg-sen, di lemtel, ad zwireɣ i twacult. Icebbi Rebbi tawacult, d nettat i d lsas n tmetti. Ma yella teǧhed twacult, tebna ɣef tidet, tebna ɣef ṣṣeḥ, ula d la société merra tgerrez, telha. Xaṭer acu i ixeddmen la société, tawacult ar twacult ar twacult, ad nexdem adrum, adrum, taddart, tedduḍ. Alors, ma yella uguren-agi llan, tifrat ulac, d acu ay yeḍrun i twacult? Ma nexdem kan urgaz d tmeṭṭut, ad awḍen ar berru. Icebbi Rebbi ulac win, yeɛni, ttwalin akk medden belli berru d yiwen n waṭṭan d ameqqran, atan la yettzad, la yettzad, la yettzad s waṭas. Ɣas aql-aɣ deg unebdu, nferreḥ mi ara nwali akka les cortèges, akka, nsel tiɣratin, nferreḥ. Werɛad ur d-tewwiḍ ara ccetwa. Ahat d tagi nettagad. D tagi nettagad, d ayen qerriḥen. D ayen ɣef wacu nesḥissif. Malheureusement, ahat ad d-yas wass ad nwali les statistiques, yeɛni liḥṣaiyat, yeɛni ssewḥacent, yeɛni ssewḥacent s tidet. Yezmer ad d-yini bnadem, les cortèges-agi akk i nettwali merra, ur neẓra amek ara frun, mi ara d-taweḍ ccetwa. Ṣafi, bɣiɣ ad d-iniɣ, d acu lfayda ma yella xedmen tawacult, xedmen tameɣra, lxir, rrbeḥ, akken neqqar ad yessimɣur, sinna. Ad yessimɣur, mbeɛd kra n wussan, ugur amezwaru, le premier obstacle, atan truḥ tfacilt-nni, ad awḍen ad afen iman-nsen s abugaṭu, ad afen iman-nsen ɣer ccreɛ, ad afen. Ila wanda daɣ wiyaḍ yesɛan même dderya ad wujin warraw-nsen. Lɣaci ttwalin acḥal iwujilen, ssebba d berru. Mebla ssebba, tura ma d-iniɣ awal-agi, mačči lmeɛna-is berru ur yettili ara akk xaṭi, la, ma d yili, am akken ssebba, yeɛni, ssebba-ines d ulac. D ulac, aɛṭikem ṣṣaḥa. Tura ma yella ssebba-ines d ulac, ṣafi, amek ara d-innulfu berru mebla ssebba? Ṣafi, yella wugur, lmeɛna yella waṭṭan, yella lehlak, yella wanda nxuṣ, ilaq ad ndawi iman-nneɣ. Mačči d lɛib yiwen ma yella ikuriji iman-is, ma yella ibeddel ssira-is, ibeddel tikli-is, bac ad igerrez tudert-is, ncallah. Ṣafi, ma yella ugur yella gar urgaz d tmeṭṭut, tifrat ulac, d acu ara yeḍrun? Ad d-yas berru. Ma yella ur sɛin ara dderya, ad truḥ confiance, truḥ ttiqa, ad s-yini ɛajabeɣ, llant sagi teḥdayin, ak-tenk c'est bon. Jewjeɣ après un mois briɣ, dayen, ur sɛiɣ ara confiance deg yiwen, ur jewjeɣ ara, ur qebbleɣ ara. Ad tafeḍ min baba-s dɣa ad yettaggad, imawlan-is, ad s-yini acu, ur tt-ttakeɣ ara ad uɣal, ur tt-ttakeɣ ara ad uɣal, fkiɣ-tt tuɣal-d, aggur tuɣal-d, neɣ cehrayen tuɣal-d. Ṣafi, ad d-iniɣ, mbeɛd ad rẓent les valeurs tiyaḍ. Ma yella terẓa confiance gar yimdanen, acu d-yeggran? I ma yella daɣ sɛan dderya, d tawaɣit nniḍen meqqren, iwejjen anda ruḥen. Anda ruḥen, cfiɣ yiwen wass kan akka, Farida, s lemɣawla kan akka, argaz d tmeṭṭut msebran, mbeɛd asmi d-usan bac ad nesqerdec tamsalt n mmi-tsen. Alors, yiwen ad d-iqqar ad t-awiɣ nekk, yiwen ad d-iqqar ad t-awiɣ nekk. Ziɣ netta yesla-d di berra akka deffir tewwurt, ma nniɣ-am-d jamais ad ttuɣ tagi, ur tt-tettuɣ ara. Yeẓdem-d akken ikcem-d, ini-as bɣiɣ-ken i sin. Netta yettru, nitni ttrun, nettru yakk, yeɛni akken ma nella, tuɣal, ya subḥan Allah, atan d aqcic yesɛan 7 snin di leɛmer-is, yefka-yawen dders, yefka-yaɣ dders, axaṭer d lḥeqq-is ad iɛic ger baba-s akked yemma-s, d lḥeqq-is. Amek ad tessextirem ad iruḥ ar baba-s neɣ ar yemma-s, parce que tewwḍem ar berru? Subḥan Allah, iǧɛel Rebbi ad yenṭeq-d uqcic-nni, d tagi d ssebba imi uɣalen fran gar-asen. Ur zmireɣ ad m-iniɣ, semḥ-iyi, imi ɣaben wigad ad kecmen gar-asen s lxir. Almi yuɣal lehlak-nni meqqer, am akken qqaren les médecins, mi ara k-inin stade final, tewweḍ lḥedd-is. Mu nettnadi ara ɣef tifrat. Mu nettnadi ara ɣef tifrat. C'est pour ça, même les conflits-agi neɣ uguren-agi, am lehlakat. Lehlak ma yella, neǧǧa-t alamma yelḥa, dagi amek qqaren ṭṭebba, langage-nsen, akken awit s axxam ad yečč ad isew. Mi d-nnan awal-agi, c'est-à-dire c'est bon, stade final dayen. Nekkni, awah a Rebbi, nebɣa wigad akk i teɛna temsalt, ilaq ad ilin présents, mačči ad uɣalen des spectateurs. Ama d imawlan n tmeṭṭut, ama d imawlan, ad ttferriǧen kan si lebɛid, alamma yeḍra uxeṣṣar, mbeɛd balak ad uɣalen sxedmen iɣil. Balak ad s-yini winna d ccaka, d ccaka, aṭas n wuguren i yellan. Ilaq ad ilin imnayen n lxir, ilaq ad ilin lebda wejden. Atan wagi d yiwet n lmaḍerra tameqqrant, lmaḍerra nniḍen, par exemple, ad am-d-rred f trika. Malheureusement, surtout deg unebdu, ttnejmaɛent, u iɣriben ttuɣalen-d, ad d-jebden akk les dossiers. Anda tamazirt-nni, anda tamurt-nni, akal-nni, axxam-nni, taḥanut-nni, ad d-jebden akk ddusiwat gar-asen, iḍerru uxeṣṣar gar-asen. Malheureusement, d ayen qerriḥen, d ayen qerriḥen, uɣalen dderya bḍan ayen ur ilaq ara ad yebḍu. Xaṭer di tidet, di ṣṣwab, ama di tcerɛit, ama di teqbaylit, ama di lqanun, lɣaci beṭṭun tamurt tazemmurt, ur beṭṭun ara tagmat. Mais malheureusement, ur bḍin ara tamurt tazemmurt, ǧǧan-tt almi meqqer wugur, mbeɛd tuɣal tebḍa tegmat, yiwi-d lḥal ur tbeṭṭu ara tegmat, malheureusement. Bḍan ayen ur d-yiwi ara lḥal bac ad yebḍu. Ṣafi, ha-t-an, uguren-agi n trikat, uguren daɣen ccarikat, tafeḍ imdanen d leḥbab, d imeddukal, s leqder, s lḥurma, macallah. Yan mcarek, mcaraken, mbeɛd ɣlin-d wuguren gar-asen, ur ten-frin ara. La s tmusni-nsen, wala nnan-d abuhayat leɛraḍ ad kecmen gar-asen ad ten-frun. Qqimen akken gar-asen, ulawen luɣen, ma luɣen wulawen, ad luɣen daɣ wallaɣen, apar ad msawaḍen s ayen icemten, ar wayen ur nlaq ara. Ha-t-a ṣafi tagi parmi les conséquences. Parmi daɣ les conséquences, yeɛni, neɣ lexṣarat i d-tettawi, yeɛni, ugur ma ur yefri wara, asexdem n yiɣil yettawin ɣer ddama. Ass-agi asexdem la violence. Icebbi Rebbi akken ma nella, neẓra d acu lmaḍerra i d-tettawi la violence. D lmaḍerra. D ayen nettwali ass-agi, akken i d-tenniḍ, mu nettnadi ara ɣef tifrat, ssebbat-agi merra ɣibad yettilin, la nettwali tiɣawsiwin la ḍerrunt di tmetti, ur llint ara zik. Ur llint ara zik. Wid yekkren ar wayeḍ ad t-ineɣ, wid yekkren ad yerẓ, ad yessexṣer, irkelli ur yecliɛ deg imeqqranen, ur yecliɛ wagi d gma, wagi d lǧar-iw, wagi. Yella waqil usiwel, Lɛerbi, azul. Oui, oui. Ɛeslama-k a Lɛerbi. Seg Iɣil Ɛli. Ɛeslama-k a Lɛerbi seg Iɣil Ɛli. Allah yesselmek. Docteur, la k-d-isel docteur Bouizri. Ɛeslama-k a gma Lɛerbi, ɛeslama-k. Allah yesselmek, vous parlez des problèmes sociaux. Oui. Je dis, en sein de la société algérienne, je dirais qu'ils sont fort nombreux, même légion. Mais le plus important de ces problèmes, pour moi, c'est le manque d'éducation. Avec une bonne éducation, ouais, ouais, d'ailleurs, comme disait Abraham Lincoln, Yenna-k, l'éducation, c'est le socle d'une nation. C'est vrai. Exact, exact. Oui, le socle d'une nation, c'est bien l'éducation. L'éducation, avec l'éducation, on peut endiguer et on peut éradiquer tous les fléaux. Oui. Xaṭer quelqu'un d'éduqué, il est attentif. Il sème la bonne parole. Il est préventif. Et il n'est pas soumis à faire du mal. Il n'est pas exposé à faire du mal plutôt. Donc, on peut dire, yerna mazal, il s'y attache aux traces de ses ancêtres, aux valeurs spirituelles, comment dirais-je, aux us de nos aïeux. Alors, si on met tout ça, si l'individu, alors, s'inspire de toutes ces valeurs, je suis très, très sûr qu'il ne va pas nuire à son prochain. Naɛam. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, vraiment, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yiwet tikti tgerrez mliḥ aṭas, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, gma Lɛerbi, بارك الله فيك. Bla mzeyya, xuya, bla mzeyya. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Je suis un fidèle auditeur de la chaîne 2. Fidèle, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Tanemmirt a Lɛerbi. Tanemmirt. Bla mzeyya, au revoir. Tanemmirt, a tikkelt nniḍen, ncallah. Naɛam. Tellement ṭṭuqet, seg wakken ṭṭuqet ssebbat, bnadem akka si lfuɣ akken i d-nniɣ si tazwara, ur yettnadi ara ɣef tifrat neɣ amdan ara steqsin irkelli. Dagi i d-yettaǧǧan tiwaɣiyin nniḍen, tmeslayeḍ ɣef berru, ɣef ttrika, irkelli, d ayen i ibeṭṭun, ahat ur tefriɣ ttrika, meɛna bḍan watmaten, bḍan iɛeggalen n twacult, irkelli. Llan imsefliden i bad yessawlen yal yiwen ɣef wacu i bad yemmeslay, ahat yal yiwen ad yessawlen ad yebɣu akka awal ẓiden, bla ccek, wagi gar yiswiyen n tedwilt. Ahat Dehbiya i d-yemmeslayen ɣef lwaldin irkelli. Naɛam, Dehbiya, weltma Dehbiya. Dehbiya, weltma-tneɣ Dehbiya, imawlan-is fell-asen yeɛfu Rebbi, yeɛfu Rebbi akk, yerḥem ɣef wigad yemmuten merra. Imawlan, a Farida, win i sen-ixedmen lxir, mi ara mmten, fell-asen yeɛfu Rebbi, c'est bon, dayen rtaḥen wulawen-nsen. Walakin ma yella wigad ur nexdim ara lxir i lwaldin, ad sen-d-teggri d nndama, ad sen-d-teggri d ccama deg wulawen. Melmi d-mmektan lwaldin, neɣ slan i wigad yettmeslayen f lwaldin, neɣ ttwalin imdanen ixeddmen lxir i lwaldin, ad s-yini ahat lukan nekkini akka i lliɣ, lukan sen-xdimeɣ lxir, ass-agi ur ndemmeɣ ara. Ass-a ad ferḥeɣ, mmuten, ad fell-asen yeɛfu Rebbi, walakin nekkini ur xdimeɣ ara ayen f ara ndemmeɣ. Netta, awah Rebbi, acu ad iniɣ a weltma Dehbiya, ad am-d-iniɣ, tiɣri n ccreɛ tewweḍ. Madabik yakk wigad yesɛan imawlan ilaq ad farṣen tudert-nsen. Madam ttɛicin yid-sen, ad sen-xedmen ayen ilhan, ad sen-xedmen lxir, d iles aziḍan, d leqder, d lḥurma, anɛam, yerbeḥ. D imeslayen-agi i izerɛen leḥmala deg wulawen, i d-ittawin talwit i wulawen. Ma d wigad yeɛni yeccḍen, ahat ur sen-fkin ara azal i imawlan-nsen. Tura wigad yeɛni sɛan imawlan ttɛicin, awah Rebbi, ass-a qbel azekka, ad iruḥ ar ɣur-sen, ad isellem f iqerray-nsen, ad iḍleb ssmaḥ, ad semḥen imawlan ttsemmiḥen. Mačči d lɛib ad truḥeḍ ɣer yemma-k, neɣ ɣer yemma, neɣ ɣer baba-k, neɣ ɣer baba, ay imawlan, semḥet-iyi, ccḍeɣ di lḥeqq-nwen, ḍelmeɣ-ken, neɣ ččiɣ lḥeqq-nwen, ad k-semḥen xir ass-a, ad tferḥeḍ. Yerna akken i d-tenniḍ a Docteur Bouizri, ma tsulfeḍ-iyi, imawlan, xas ulamma, yeɛni, ahat llan imawlan i ixeddmen ahat lxilaf gar warraw-nsen, irkelli. Bnadem, yeɛni, ur ireffu ara fell-asen, ur sen-ixeddem ara, yeɛni, ur sen-yettaǧǧa ara, ama xaṭer ma yewweḍ-d wass, ad ɣaben, ad ndemmen, xaṭer d ababat d tayemmat. Yeɛni, xas yella-d wugur-nni, ilaq mi ara d-yili, yeɛni, wugur-nni gar-asen, ahat tayemmat i iɣelḍen deg-s, i ixedmen lxilaf, neɣ yella-d akka wugur gar-asen, ur yettak ara azal i wugur-agi, wa d-yeǧǧ, yeɛni, d tidet, assaɣ-agi gar-as d yemma-s. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ahat d yiwen lamer ad nehder fell-as, ncallah, tidwilt i d-iteddun, si tedwilin d-iteddun di lehna, anda llan imawlan iɣelḍen. ixeddmen lfiraq akka ger dderya-nsen, ḍelmen. Ɣas ḍelmen imawlan, ur s-neqqar ara i dderya akken i ken-ḍelmen imawlan, ḍelmet imawlan, xaṭi. Imawlan d imawlan, sɛan leqder-nsen, sɛan lqima-nsen, ad qqimen kan akken ddlen. Tura ma yehda-ten Rebbi, awa, taɣ tadwilt, ncallah, parmi, yeɛni, iswiyen n tedwilt-agi, ad twelleh imawlan bac ur xeddmen ara lferq ger dderya-nsen, ur ilaq ara ad ḥeqren, mačči win akken iweɛren ad t-qadren u ad s-xedmen azal, win akken isehlen, a lxir a rrbeḥ, win ara t-ḥeqren, teddun fell-as. Daɣ ma sɛan yiwet n yelli-tsen tewɛer, tessufeɣ-d accaren-is, tinna dɣa, a lxir a rrbeḥ, ttagaden, tthabin-tt, ma d tin akken i meskint, anɛam yerbeḥ, daɣ ad ddun fell-as. Xaṭi, tacerɛit tenna-d, ilaq ad tɛedlem ger dderya-nwen, ilaq ad txedmem ttemyiz neɣ lferq gar-asen. Hata, wagi d awal-iw, yeɛni, f weltma-tneɣ Dehbiya. Lwaldin akka mi d-ndal akk, Dehbiya, mi d-tenniḍ seg llin daɣen, i d-temmeslayeḍ ɣef les conséquences, les conflits-agi, d karuh ahat gar dderya-agi ixedmen imawlan-nsen lfiraq gar-asen. Atah, balak d imawlan i yeẓẓan, yeɛni, lkurh-agi gar dderya, karuh. Après, dderya-agi mbeɛd ad d-ssufɣen karuh-nni deg wayen ixesren, deg wayen, d nitni d imezwura, yeɛni, imawlan yeẓẓan isennanen, malheureusement, ad d-megren kan ayen ijerḥen. Ṣafi, lɛebd yeẓẓa lxir, ad iɣellet lxir, ad yaf lxir. Ncallah. Akka, ẓriɣ ara ma yella ad nkemmlet dima, yeɛni, ɣef ayen i d-yenna Lɛerbi seg llin, xas ulamma ad nuɣal yemmeslay-d ɣef yiwet, yeɛni, taɣawsa yesɛan azal d ameqqran i ilaq ad tili ama di tmetti neɣ ad tezwir si twacult yakan s ttrebga. Xas ulamma kečč yakan tezwareḍ tenniḍ-d, mulac hemma. Hemma. D ayen ikecmen merra di ttrebga, i wakken ad tili, ad yili leḥya, ad yili leqder, irkelli ur ttali ara, ur tɛeddi ɣef tilas gar iɛeggalen. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa Farida. Gma-tneɣ Lɛerbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa seg Iɣil Ɛli, yeɛni tenniḍ-d imeslayen igerrzen s waṭas. Ttrebga yelhan d nettat i d lsas iǧehden, ama n wemdan, ama n twacult, ama n wedrum, ama n tmetti, ama n taddart, ama n temdint. Ma tɣab ttrebga, siwa ayen icemten ara yeḍrun. Ma tella ttrebga, tella présente, tella teḥḍer, siwa ayen yelhan. Imi d-tenniḍ a gma, tenniḍ-d awal ziḍen. Awal ziḍen d ttrebga. Ma yella yiwen, qqaren i teqbaylit, qqaren-ak, d iles aziḍan i yeṭṭfen tasedda. Iles aziḍan yeṭṭeḍ tasedda. Lsan leḥlu werḍa llebba, qqaren dima akka s taɛrabt. U qqaren daɣ, gma-tneɣ, yiwen n wawal, qqaren: ay iles yellan d aksum, d acu k-yerran d asennan? Ay iles yellan d aksum, d acu k-yerran d asennan? Bac ad nefhem belli awal ziḍen yettawi-d siwa ayen ziḍen, siwa ayen yelhan. Ma yella ulawen iluɣen, s wawal ziḍen ad izdiyen. Ma yella s yir awal, ay iles yellan d aksum, acu k-yerran d asennan, yir awal yesluɣu allaɣen, yesluɣu ulawen. Ixi qqaren deg yiwen n wawal: lǧerḥ iqqaz iḥellu, yir awal iqqaz irennu. Ṣafi, tagi akked ttrebga, a gma-tneɣ Lɛerbi. Nekkni mi d-nenna i tazwara n tedwilt ɣef hemma, d yiwen n wawal yettwassnen di tmurt-nneɣ, yettwassnen di tjaddit-nneɣ, ilaq ad s-nerr tajmilt, u ad s-nefk azal. Hemma, c'est-à-dire, d yiwen uradar, atan illa daxel twacult, d tilas, daxel lkanun. Yalla, ad dus lkanun. Ttrebga lkanun, bon, tura neẓra ulac lkanun. Iɣab, yeɛni, lketṛa n medden ur sɛin ara. Walakin ma ɣ-d-ḥekkun zik yimɣaren, ad k-inin ttrebga lkanun. Tesdukel-d amɣar, tamɣart, ilemẓi, argaz, tameṭṭut, tislit, yakken ma llan, llan zzin-as i lkanun. Ṣafi, amecṭuḥ-nni wala meẓẓiyen ad yeḥfeḍ f umeqqran, ad irfed f umeqqran. Ma iwala umecṭuḥ-nni, iwala ttcawaren-t umeqqran, c'est-à-dire yesɛa azal. Amɣar di tmetti-nneɣ, neɣ di tcerɛit-nneɣ, neɣ di teqbaylit-nneɣ, yesɛa azal. D amɣar, une référence, ttuɣal ar ɣur-s. Ttcawaren-t medden, ttuɣalen ɣur-s medden, ttwalin ṛṛay-is anda ileḥḥu. D amɣar, yesɛa l'expérience, iɛedda di ddunit-agi, ilaq ad s-nefk azal. Ṣafi, akk lumuṛ-agi, anda t-neḥfeḍ? Daxel, dinna, ma d-nezzi lkanun, wernu-yas timucuha. Macahu. Sɣarayent, yeɛni. Sɣarayent. Ass-agi akk les sociologues, akk ugad iqeddcen di lumuṛ-agi n ttrebga, nnan-d akken ma llan, nnan-d tamacahut d yiwet lwasila, d yiwet n ṭṭariqa efficace, yeɛni yesɛan azal d ameqqran di ttrebga n wemdan. U tenniḍ-d a gma-tneɣ Lɛerbi, ma yella yiwen yesɛa ttrebga, d ales aziḍan ad t-yesɛu, tenniḍ-d belli yettḥezzib i uzekka, d tidet, tenniḍ-d ur yettḍurru ara imdanen, ur yettxemmim ara même pas ad iḍurr imdanen. Ma tɣab ttrebga, la awal ziḍen yella, ad yettheggi kan ayen icemten, yettaf-as lbenna ma yejreḥ wiyaḍ, ma iḍurr wiyaḍ. Akka, ad neṭṭef, Docteur Bouizri, asiwel aneggaru. Ɛebdelaziz? Anɛam. Inɛem-ak lxir, lɛeslama. Nɛam, s lxir, azul fell-awen, Radio Tis Snat. Lɛeslama-k a gma, aql-ik tettiliḍ. Lḥemdullah, lḥemdullah, mi ken-neṭṭef déjà, ça fait un bon moment, ça fait des années, mačči kan cchuṛ. Allahu akbar, Si Ɛebdelaziz a xuya, lɛeslama-k a xuya. Ad neḍleb deg ssmaḥ en direct. Nesḥassef imi yegzem usi. Neɣ a gma, ma teǧǧiḍ-d numéro-ik, ad k-d-ssiwleɣ, mi tekfa tedwilt ad k-d-ssiwleɣ, yeɛni, ncallah ad d-iṭṭef akka. Ncallah ad iɛiwed ad yessiwel, mulac, di tedwilin i d-iteddun, Ɛebdelaziz, ncallah ad iɛiwed. Limer ad nkemmlet kan ahat di taggara, Docteur Bouizri, ma d-nettmeslay ɣef wuguren-agi, ɣef tifrat irkelli. Ɣef wawal zɣden, ɣef ttrebga, ɣef leqder, ɣef leḥya irkelli. Bla ccek leqder-agi ma yella-d wugur, bla ccek leqder d leḥya gar-aɣ d win ukud i d-yella wugur. Mulac, inɛem-ak lxir, ma yella-d wabɛaḍ i d-yegren di lmend n lxir. Yeɛni, yezmer yal abɛaḍ ad yili d amnay n lxir? Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, d aseqsi yesɛan azal d ameqqran, a Farida. Ad am-iniɣ, mačči yal abɛaḍ yezmer ad yili d amnay n lxir. Imnayen n lxir sɛan kra n ccuruṭ, ad d-nini akka, yeɛni s lemɣawla kan ayen ilaqen. Ahat ccerṭ amezwaru, ilaq amnay n lxir-agi ad yili netta iḥemmel lxir. Xaṭer qqaren, ma yella win ur yesɛi ara lxir, acu ad d-yefk? Ulac. Ulac, ur d-yettak, ulac acu ad d-yefk, ulac. Akka, c'est-à-dire netta ad yili yesɛa lxir deg wul-is. Ma tebɣiḍ ad tawiḍ abɛaḍ deg ubrid n lxir, ilaq ad t-tissineḍ. Ilaq ad t-tissineḍ. Netta ad yili d win iḥemmel, issen lxir, d win iḥemmlen lxir. Xaṭer, hat ma nuɣal alamma d tajaddit-nneɣ, ad naf ttwassnen i tudrin, ttwassnen leflani, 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 neɣ même tilawin, xaṭer bac ur neḥqer ara tilawin, même tilawin, llant leflan. Hat wagi d ccerṭ amenzu neɣ ccerṭ amezwaru. Ccerṭ wis sin, ilaq amnay n lxir ad yili d win yesɛan ṣṣber, netta ad yili yesɛa ṣṣber. Ad d-fkeɣ yiwen lemtel. Ma yella amnay n lxir ikcem gar sin imxallafen, ahat dinna gar-asen ur s-fkin ara même pas ad d-yini awal. Balak mceččawen zdat-s. Dɣa ad t-iffeɣ leɛqel, ad yerfu, ad yefqeɛ, ad yezɛef, mi yezɛef dɣa ad s-yini ruḥet ur tefrum. Akka neɣ mačči akka? Ad irfed iman-is ad iruḥ, ṣafi amnay n lxir. Parmi ccuruṭ ilaq ad yesɛu ṣṣber. Ma d-iniɣ yesɛu ṣṣber, ilaq ad yewseɛ lxaṭer-is, ad yewseɛ lbal-is, ad yili d lebḥer. Mačči win i t-id-iprovoki, xaṭer des fois, même ugad-agi ixeddmen uguren a Farida, ad provokin amnay n lxir. Yeɛni, ma netta yakan iɛewwel ɣef wayen n dir. Iɛewwel ɣef wayen n dir. C'est-à-dire, win akken d-ikcem di lxir, imma ad s-yini, win ibɣan lewqam ad yezwir seg wat uxxam, axxam-is ur d as-yezmir, lǧameɛ ṭṭef-is amezzir, ad k-d-yini kra imeslayen a gma, ara k-iprovokin, ara k-yesserfun, ara k-yessefqɛen. Ambeɛd, c'est bon, c'est-à-dire, ma yella tfeqɛeḍ, ur tesbiḍ ara, ruḥ atakin, ṣafi, hata wagi daɣ d ccerṭ wayeḍ. Ccerṭ wayeḍ, umnay n lxir, ilaq ad yili yesɛa les données, c'est-à-dire, amek les données, ma ara yekcem di taluft, ur ilaq ara ad yaweḍ kan ad d-yefk la solution, non. Ad d-yefk tifrat. Ilaq ad yessuseɛ lbal-is, ad isel i umezwaru, ad isel i wis sin. Xi qqaren-ak s teqbaylit, qqaren-ak lqaḍi isel i sin. I sin. Mačči ad isel amezwaru kan i s-d-yeḥkan la version-ines, yeḥka tamacahut-is, dɣa s-yini tesɛiḍ lḥeqq, iḍlem-ik, iḥqer-ik. Dɣa winna, dɣa s-yini ma bqa ɛla xir, c'est-à-dire, yiwen ccerṭ d amecṭuḥ ur t-texdimeḍ ara, ur s-tefkiḍ ara azal. Ṣafi, amnay n lxir, awha Rebbi, ilaq ad yessuseɛ lxaṭer-is, ad isel les deux parties, yakk ixṣimen, ad sen-isel yiwen yiwen, imma, ça dépend, ɛla ḥsab lḥala bḥala, illa wanda ad sen-isel udem s udem, illa wanda ad semqabalen, illa wanda ur zmiren ad mqabalen. Première étape, c'est des techniques, ad nehder fell-asent mbeɛd, incallah, ad nuɣal ar ɣur-sent i tedwilin i d-iteddun. Incallah, mačči kan dɣa seg wass amezwaru, mqabalet udem s udem. Balak d tin i d lbumba ad tecɛel gar-asen tmest, xaṭi. Dagi ilaq ad tiliḍ sage, la sagesse, tagi d parmi ccuruṭ, la sagesse, lḥikma. Win yesɛan lḥikma, semmeḥ-iyi a Farida, a weltma, ad yili yettwali, xaṭer s l'expérience n ukan yettwali. Est-ce que c'est la première fois, la première étape ad ten-isdukkel, neɣ ad ten-ifreq après deuxième étape ad duklen? Netta ara imeyyzen, ilaq ad imeyyez mliḥ. Tagi daɣ d ccerṭ wayeḍ. Illa ccerṭ wayeḍ yesɛan azal d ameqqran, ilaq ad iheggi iman-is belli ad yeg si lḥeqq-is netta. Ama d lweqt-is, ama d lǧehd-is, ama d adrim-is. Tagi tewɛer, mi ad tt-id-iniɣ cwiya. Win amnay n lxir, mačči ad d-yini gal yeḍra yiwen n wugur ger sin medden, ad t-nqeṣṣed a Farida umnay n lxir, ad k-yini rju, nekk ad d-aseɣ ar ɣur-wen si 4 alma d 4:15. D aya, c'est-à-dire, c'est acu tebɣiḍ, tebɣiḍ lgirra neɣ acu tebɣiḍ? Amnay n lxir ur ihedder akka, ur yettmeslay akka. Amnay n lxir ilaq ad d-ibeggen, ad d-ifk yiwen n lmessage, yiwet n tebrat, belli aql-i yid-wen, aql-i ad xedmeɣ yid-wen, ad iliɣ yid-wen, alamma tefra ugur-nwen. Ama s lweqt-iw, ama s lǧehd-iw, ama s tmussni-iw, ahat même ama s wedrim-iw. Ḥkan-aɣ-d imɣaren imezwura, inna-yak ad nekcem gar wigad imxalafen, inna-yak ad nṣerref ula si leǧyub-nneɣ. Akka neɣ mačči akka? Tecfiḍ tamacahut i d-ḥkan zik, asmi testeqsa yiwet, testeqsa baba-s, d amnay n lxir, tenna-yas: "A mmi, amek, a baba, amek lebda ad tetteḍ imensi-k d asemmaḍ?" Dɣa yeḥka-as tamacahut, ḥekkun-tt-id, yeɛni, aṭas n ṣṣifat, s yiwet n ṣṣifat i tt-id-ḥkan, tenna-yas: "A baba, ma tekfiḍ n sin, lhan i sin mxalafen." Am akka d-tenniḍ a Farida, wigad-agi sɛan leqder gar-asen, ɣas mxalafen, c'est normal mxalafen, walakin ad msefhamen. Xaṭer sɛan lmizan, sɛan ṣṣwab, sɛan la communication, dialogue gar-asen, ad frun. Ça veut dire mačči d lmalayka, nekkni d lbacer, d imdanen, zemren mxalafen, normal. Yenna-yas: "A yelli, ma yella sin-agi mxalafen, sɛan ṣṣwab mxalafen, ur yeḥwaǧen ara nekkini." Tenna-yas: "Ma tufiḍ-d yiwen diri-t, yiwen yelha." Yenna-yas: "Ad s-kkseɣ akken i win akken yelhan, ad s-fkeɣ i win akken n dir bac ad d-kesbeɣ." Tenna-yas: "A baba, ma tufiḍ-ten diri-ten i sin?" Yenna-yas: "D wagi i yeǧǧan imensi n baba-m d asemmaḍ." D asemmaḍ. Yeɛni daymen ttaseɣ-d, ufiɣ-d imensi d asemmaḍ. Bɣiɣ ad d-fkeɣ tabrat taneggarut, awah Rebbi, amnay n lxir. Yeɛni des sacrifices si tama-s. D win des sacrifices, ilaq ad yesɛu ttaḍḥiya, mačči d win ad yili d amecḥaḥ. D amecḥaḥ di lweqt, d amecḥaḥ deg udrim, d amecḥaḥ, wagi ur yessebɛad ara, ur yessebɛad ara. Ahat ad nkemmel, incallah, di tedwilt tiyaḍ, kra n ccuruṭ wiyaḍ, si lǧiha uǧǧiɣ n talwit, awal ɣur-m. Tanemmirt a Docteur Bouizri. Mebla ccek aṭas d-yesfadin si tedwilt-agi, incallah, ara yesseddun ad d-yefken afus i wakken ahat wid yesɛan uguren, neɣ ad d-tefk tifrat, akka i d-nniɣ, i wid yesɛan uguren, wa d-tefk daɣen afus i tiddin deg ubrid n lxir. Tanemmirt i kunwi d-yellan yid-neɣ. Tikkelt nniḍen, Docteur Bouizri, tanemmirt. Ad d-nemlil akka lexmis i d-iteddun si 3 alamma d 4.